Wa Sara Byin Francis a labau shang Myen mung sa du ai shiga. Wa Sara Byin Francis gaw Numba 27 ya shani 11 PM aten hta Yangon Tinghpyu lam kaw nga ai Myen mung Cardinal nta kaw du nga sai lam chye lu ai. Wa Sara Byin Francis gaw Asha mungdan a Catholic nawku hpung masha law ai mungdan 50 daram kawn saw shaga ai kaw na Myen mung de sa du na matu lata ai re. Myen mung de Wa Sara Byin sa du ai a majaw, Wa Sara Byin Francis hte rau misa shang lawm na matu, Myen mung kaw na Catholic hpung masha ni gaw kabu gara let hkap tau la ai lam galaw nga ai re. Wa Sara Byin Francis gaw simsa lam hpe ra sharawng ai re majaw, Myen mung de sa du nna, Myen mung a simsa lam hte seng nna, Myen mung gumsam magam U Htin Kyaw, Myen mung hpaji jaw salang Aung San Suu Kyi ni hte Numba 27 kaw na 30 ya laman hkrum zup ai lam galaw sa wa na re hpe chye lu ai. Myen mung shara shagu kaw na sa du ai hpung masha ni hpe Yangon Catholic nawku jawng wang kaw yup shara san da ya ai rai nna, Wa Sara Byin Francis a misa hpe Numba 29 ya shani hkam la na re hpe chye lu ai. Wa Sara Byin Francis gaw Myen mung de nambat langai lang sa du ai rai nna, Myen mung hpe simsa lam hte seng nna bawngban jahkrup na matu sa du ai re nga nna, Wa Sara Byin Myen mung hkrun lam hte seng nna tsun lai wa sai re hpe chye lu ai.